bienvenue chez moi. Voilà, je vais vous faire toute une petite série de do-it-yourself beauté parce que je trouve que c'est vachement pratique avec l'arrivée de l'été pour pouvoir s'occuper de soi à la maison et qu'avec des ingrédients naturels. Voilà, ça, je trouve ça super important. Je profite de ce super temps pour le faire sur la terrasse et vous partager cette super recette. Donc, j'espère que vous avez tous les ingrédients avec vous et on va le faire ensemble. Alors, je vous ai préparé les petits ingrédients. Donc, il vous faudra du sucre de coco, du sucre de canne, de l'huile de coco, de l'eau de rose. J'ai pris de l'huile essentielle de lavande, mais après à vous de choisir. Il faudra également des zestes d'orange et du thé vert. Moi, je l'ai pris parfumé à la menthe. Voilà, donc ce sont les ingrédients que vous allez avoir besoin. Ensuite, il vous faudra un saladier pour tout mélanger et un pot en verre pour pouvoir le stocker dans votre salle de bain ou au frigo. Alors, pensez à faire fondre votre huile de coco. Donc, vous la mettez quelques secondes au micro-ondes ou vous la mettez au soleil pour qu'elle soit bien liquide pour pouvoir faire un mélange harmonieux. Donc, pour commencer, je vais mettre tout le sucre de coco dans le saladier ainsi que le sucre de canne. Voilà. On va bien mélanger les deux. Et on rajoute donc l'huile de coco pour que ça donne une texture, vous savez, de sable mouillé. Voilà, on mélange bien ensemble pour que ça donne cette fameuse texture de sable mouillé. Je pense que j'en ai assez. Donc n'en mettez pas trop pour pas que ce soit trop liquide. Voilà, vous voyez ce que ça donne, hein, la fameuse texture de sable mouillé. Ensuite, donc, je vais rajouter à mon petit mix quelques gouttes d'eau de rose. J'en mets les 3 petites cuillères à café. Après, même si vous en mettez plus, j'en ai peut-être mis 4 là, non? Après, même si vous en mettez plus, c'est pas bien grave. C'est suivant comment vous appréciez l'odeur. Donc, pareil. Et on remélange. Je continue à rajouter dans mon mélange 2, 3, 4, 5 petites gouttes d'huile essentielle de lavande. Donc, et on remélange. Et ensuite, je rajoute le thé vert à ma mixture. Vous voyez ce que ça donne, le mélange. Et enfin, donc, le zeste de citron. J'avais déjà commencé à faire mon petit bol, mais j'adore l'odeur, donc je vais en rajouter un petit peu plus. Voilà. Et je continue à mélanger. Et ensuite, je remplis mon bol avec ma mixture pour pouvoir le conserver. Donc voilà, mon gommage est fait. Donc ça fait du sable mouillé comme ceci. C'est dommage que vous puissiez pas sentir, ça sent trop bon. Et ensuite, donc, je l'ai mis dans un pot le parfait pour pouvoir mieux le conserver. Allez, petite démo dans le jardin. Donc, pour vous montrer ce que ça fait. Mais l'odeur, franchement, ça sent trop, trop bon. Et ensuite, on rince. Et en fait, avec l'huile de coco, ça reste, ça fait un joli glow au soleil. Voilà, et ben maintenant je vous laisse le faire. J'espère que ce do it yourself vous a plu. Je vous en prépare plein tout au long de l'été. Et vous voyez, c'est super facile à faire. En général, vous avez les produits dans votre cuisine. Et sinon, ceux qui manquaient, je les ai achetés dans le magasin bio. Je préfère utiliser des produits naturels bio, surtout quand ça touche notre corps.
Donc voilà, et ben je vous laisse le faire et j'attends surtout vos retours pour savoir comment ça s'est passé, si ça vous plaît et si vous en voulez d'autres. Voilà, je vous souhaite une belle journée. À très vite.